রেডি, সবাই রেডি? Samajpati rok, Patram samajni samajpati rok phaidi, duti rwnai borokno. आज बिजनी में कितने लोग शामिल हुए हैं, कौन कौन पार्टी से, इसके बारे में। सभी पार्टी से। Patram samajni samajpati langdi phaibai de yang, duti rwnai. बहुत सारा पार्टी से आया है, कांग्रेस से तो आई ही है, कांग्रेस में तो है नहीं अभी, तो ज़्यादातर सीपीएम और मोथा से आया है। और आज यहाँ तोइबंदल में बहुत अच्छा, बहुत बड़ा जो मीटिंग आप देखे हो, कितना जनसभा, कितना लोग आए हैं यहाँ पर। तो इस जनसभा में एक तो बहुत सारे लोग, 100 family already join किया है और लगभग अबाउट 500 लोग उसमें ज्वाइन किया है, जो मेरा पास अभी खबर है। तो जहाँ जाता हूँ कोई ना कोई, और ज़्यादातर जनजाति गोष्ठी का लोग ही है यहाँ पर आके ज्वाइन कर रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी धीरे धीरे और शक्तिशाली बन रही है। একটা কথা কিন্তু স্যার এখানে বলেই দিলেন যে এডিসিতে একা লড়ছেন। এগুলো তো বলতে হয়, কারণ আমি তো বলিনি, ওরাই তো আগে বলেছিল, ওরাই তো বলে, শুরুটা কে করেছে? ওনারাই তো মাঝে মাঝে প্রেস কনফারেন্স করে কি বলে, বলেন কি না? তো কাজে আমারও তো বলতে হবে, আপনারা প্রশ্ন করেন, উত্তর দিতে হবে। Sir, sir, ADC area में लोग बीजेपी में शामिल होता है, तो आने वाले जो चुनाव है, उसमें बीजेपी क्या आशा करते हैं आने वाले चुनाव में, क्या रिजल्ट? बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। आप देख रहे हो पूरा देश, पूरा अगर जियोग्राफी देखोगे, हर जगह में तो खाली पद्म फूल ही दिखाई देता है। तो त्रिपुरा तो छोटा सा राज्य है, ऑलरेडी पद्म फूल तो है ही, और थोड़ा सा फैलना है। Thank you. Kathaliya Mirza Rajapurni 25ta ani bisi tongo, 25ta bisini borokno tini omo hai khali ri simiya bibhinno manwi theke chwng oro tini bakha, norok nugwi mano irok. Obo dirgho 5-6 mas dhori ang bagwi tongo, ani betonni puisa theke suru khlaino kisisa phanni bo mankha, ukulya je bangnai, kwcharo bangnai kisa phanni bo mankha, phanni bolte besi ya 3-4 lakh taka bo khlaikha. Tei baki sompurno ani betonni puisa bai bakjago. Chwngno dol samung tangnani bagwi chwngno daityo rwkha, chwng dolni samung tango, chwng dolni kaisa soinik. Bwsakangni chongmario tinini sobad madhyome ang sai mankha je Tripura rajyo ADC haphang swlaijak sinai, abo chini biswas. Tini khorok bwswkno rwjak kha? 8000 chini beneficiary, 8000. Baksa to borok chakliya, bazar guri tongbaikha, baksa to hammakha, baksa hammaliya jonosongkha. Bwskangni salo obo hai next tai kuno omo hai nini samung bwtang toro borok nangkha khe rwnai. Agami dino jodi borok nango hwnkha khe hamjak hwnkhe rwnai. Karon jehetu chwng dolni samung tang, dol jeno rwinai hamjak ba borok hamjak, borok samung tangma bagwi abono chwng rwnai.